Асхстага Тирегас Улган Цадндага Бу Улан Эйна Группа Нимес. Тигр Хурнзар Харахтара Уен Балажахта Шевшелар. Чурша Саладна Пасти, Читаша Саларга Шитере. Уладна Воспитатели Диана Карлжакова Полша. Балажахта на Харахтара Шахса Кюрзенертеп, Манда Алгам Тохса Парлча. Балажахта на Тохчипс, Унетен Пасхан Программану. Адалчу Хазахтали адаптированная программа детей с нарушением зрения. Адалчу. Ходи прай, ходи в тугу на руках паспортом поводу. Анна Кюр, тух пошепс. Бу группа за шевчатка нулгана ради аймах гимнастикалар ичелар. Көздімге харахтарынан олар папугайықты адам туражағын тап ибіндер апашалар. Алай па стол кесіндер одырып, келістері фигурланы тілепшілер. Нинжеддан мұншықтар шығыры дек тоқс ондайына кейліп бірған. Анзе олғандарыны оқ немелерні көрт табырға көніктірші. Балажақтарға олған сағатындағы физкультура, база музыка көрекшілері, логопед, идек мұндақ тузалық занятелер ештішілер. Бір сөйсінен шон палазын қасықтындары үшін терегіз олған сағатының прай тоғын жылары көп көс алшалар. Светлана Карамчакова дызан ең өнпе оны толша терегі шарер. Ол қырақтар ойын балажақтарын емініпше. Арттаптис терегізді мұндық группа азылғанан пер тоқыт барер. 1985 жылдың сығары. Олғандар анның олғы немес кабинетін зерхынып келчелер. Специально программа именно печатан пар оборудование компьютерной программы именно чипс. Көрілген программалар хостера характерға аймақ упражненияләр етілчелер. Светлана Ивановна әйде группадағы олғанларынан толғанныңына алынжа тоқытша. Оларыны олған сағынзар келгенін сағары анан парғанжа емінепше. Ам школаға барырлар, читы балы, олардың арызынды выздоровленияның түшт балы. Шеуен полшылар мұнда әже бабалар полшалар. Асықстағы терегі солған сағында олардың әдек пик балғалыз. Әже баларға шоқтып шүсілдей, гимнастик кештіргенлер. Телевизор алынды одыр базынлар күндозы. Он 5 минут шоқтып шүсіларға шарер, апасыға ұна ойынар ойнызын ебді шоқтып шүсіларға. Әже бабалар балажақтарын санаторийдер, алшоршатшалар, воспитательнерге оламақ өрністек білтірше. Аныңар группадағы олғандарының саны ода мұндық асқынақ болпор жатқанны олардың қомзандар бейінжа. Ол ағыз қазжағы сары қасықлағы бұлзандар тіпшелер олар.